Pamiarsa, nyanggra pamargin Pet Aya, eedan pamungkah Pesta Kesenian Bali kaping 48, prawartaka sampun nyiagayang panggung miwah tribun majeng penonton. Tribun penonton sane kasagiang ngawit warsane lintang wantah matetujon mastikayang katreptian penonton. Ring sajeroning pamargin pawai pamungkah PKB, ring ajeng Monumen Bajra Sandi, tios nyiagayang panggung VVIP majeng tamu undangan, Disbud Bali taler nyiagayang tribun majeng penonton, tribun inucap kasiagayang selantang rute pawai, ngawit saking sisi kangin kantos kauh, nanging nenten kajangkepin raep. Pamargin inucap wantah matetujon nambakin kosaknyane pangrauh penonton sane pacang ngaksiang langsung kameriahan pamungkah PKB, tur sida manggih kahanan sane anter tur nyaman. Lianan punika, kawentenan panggung miwah tribun penonton sampun kasiagayang aukus durung acara. Ring sajeroning mastikayang antar tur degdegnyane manah penonton, prawartaka taler nyiagayang kalih toilet portable ring genah acara. Lianan punika, antuk nambakin kawentenan luu, krama sane ngaksiang Pet Aya, kaaptiang nenten makta botol minuman plastik. Juliana, Bali TV.